Hello, sopite ho. Welcome back to another video. Tunin jong thusim khat ana ngaikhom kit utin. Thusim isei sung uva, seikhel seival ho ihethem to diuva kahin tem masat u ahi. Ale, tun thusim chu ana ngai pan taute. Kaloi mi themkhat toh kahiuvin, kakihouvin, exam kahin chai tah jeh uva chun, golnop tobangin, tin, an kihon khom ding kati tauvin. Hitichun amun ho chu kahin geltoh lele tauvin ahile, amun akilem chang chu aum thei momo lou phat in, kalah uva kaloi ho khat chun, Bai, ken mun nom khat kahe e, ikho gal uva kho khat um, anoi lang, atoh lang a khun lou buh khat umin, hiche muna khu vang khu igabol thei u ahi, mun vang chu nom jeng thou ahi, atin ahin sei tan ahile, keihon jong kadong uvin, itobang ham bai, katin kadong uvin ahile, aumdan ho chu aseiyin ahile, anoptoh jeh chun, ale bai che, tu pehpeh in che utin, khojin kahin gakivettoh masat ute, min eipho lou ding ham katin kadongin ahile, kaloipa chun, koiman imacha seiponte, khojin kahin che gavedoh ute, atiuvin. Kaloi ho toh chun gari neiyuvin kacheuvin, mun chu kagave tauvin ahi. Amun kalhun phat uvin, mun chu gel sangin anom lheh in ahi, atengle aphatna khat chu, hiche lou buh geiya chun gari lhun theina ding lampi nomtah akisemin ahi. Atengle hiche lou buh chu lou nah lang, mun sangdoh lai khat a kisa ahi jeh chun, mol le lhang ho chu hoitah in kimun, amun chu anom lheh jengin ahi. Chuphat in keiho jong bai, mun hi afit chet jenge, hiche lai hin tuni lha kimangcha taute katiuvin, inlang kahung kile tauvin ahi. Keihon jong khojin kah in thil angaicha ding sese kakigot uvin, ka inkote komin, keihon tuni kaloi ho toh exam kahin chai u, kipana vetsahnan bu kakihon diu ahi katiuvin, inin bu kakihon kopsah tapouvin, khojin kah in amun lang chu del loi ding katiuvin, kaloi ho toh chun mun khat in phone kakikol toh uvin, mun khat in kakisukhom uvin, ache ding sese chu gari neiyin gari kapodoh uvin, kahithei theina cheuvin, hiche gari ni le thum lang chu kakijot phei tauvin ahi. Amun kalhun phat uvin keihon jong pon ho chu kakho lhauvin, bu hon theiyin bu kahon uvin, hitichun bu kahon min phat uvin nomtah in kakihoulim uvin, nomtah in hinkho kamang uvin, an kane uvin, hitichun kahitheina lamdol cheh in kakhosa uvin, kaum um tauvin ahile, pung kaga ve uvin ahile, pung 12 ahi phat na chun kaloi adang ho chun, bai, ilah uva hi numei jong java ahin, igei val uva ahile mi het ding in jong anom thei hih e bai, inlang kile taute, atiuvin ahin sei tauvin ahi. Chuphat chun ken kaseiyin, bai, mun chu anom e, ache nom nom bai, lungthim setna man hilouvin, ache nom nom ana che jeng tauvo, kei vang chulai a hi tujan kahung um den ding ahi, katin kaseiyin ahile, kaloi mi ni in jong, kei jong nang koma kaum den ding ahi, tin aseiyin ahile, kaloi khat pa jong chun, kei jong chomkhat kaum den nalai ding ahi, tin. Hitichun inlang che ding toh aum den ding chu group ni kakiso uvin, inlang che ding sese chu inlang in ache uvin, aum den ding sese chu phone kakilah doh uvin, game in kakichem pan tauvin ahi. Game kichep toh, kihoulim toh, neh toh, don toh katho uvin, keiho chu nom kasa thei lheh jeng uvin ahi. Kaloipa chun, bai, na gari neo akoi den u hi nalo on a, ale na gari neo jong apoh pai pai u ham, tin ahin dongin ahile, bai, ka gari neo chu akoi den nauve, hichea hi eiho kile diu dan tahi jing teng, katin kaseiyin ahile, kaloipa chun, aphai e, kei chun la kenga iche diu ham katin kana lunggim kei, atin ahin seiyin ahi. Hoiya vang gari neo khat beh eidalhah peh lou leu amaho jong, katin. Hitichun nomtah in kakichem kit tauvin ahi. Hitia nomtah kakichep jing lai uva chun, kalah uva kaloi khat in, bai, kajun soh e, ana kichem hon o, kei jun tha kapot nge, atin. Ama chu pam langa jun tha ding chun apotdoh tan ahi. Hiche nilhah anopna dehset khat chu ahi ahile, lha jong avahsan in, mol le lhang ho chu phatah in akimun, anom lheh jengin ahi. Hitichun kaloipa chu jun tha ache in, keini chu kaloipa toh chun nomtah in buh sung chun kakichem lhon in ahi ahile, hiche pettah chun kaloipa chu ahung pengin, kino thethu in, kicha melpu in, keini lam jon in ahung lhai tan ahile, keini jong kalungdong val lhon in, buh sung ahung lutlut na chun, Bai, inati ham, inati ham, tin kadong lhon in ahile, kaloipa chun thil khat asei kon, aseidoh thei mong mong pon ahi. Aumchan chu kave lhon in ahile, akicha val a hiding hin tin, amit kang jong kile leuvin ahi. Chuphat in keini jong, Bai, ipi nakichat ham, inati ham, tin kadong lhon in ahile, Bai, jun tha kache a chu, atin ahi. Hitichun asei ding chu seidoh thei louvin, kicha tah in aumin ahung lhu den tan ahi. Hitia ahung lhuh den phat chun kaloipa toh keini jong chu kati lhon jong, kalung lhon jong adongin, atahsa chu katuh lhon in, tichun kaloh lele lhon tan ahi ahile, ana ana in ahung khangdoh in ahi. Ahung khahdoh doh chun akicha val in apeng kit in, keini jong chu tha ding mat ding eigo lhon in ahi ahile, kaloipa toh chun keini chun, Bai, keini kihon bou chu, keini kihon bou chu, inati ham, tin kahou lhon in ahile, ana ana in eihin he lhon in ahi. Chomkhat jou phat in keini jong ahung hai nem dom phat in, Bai, ipi nati mong mong ham, tin kadong lhon in ahile, aman aseiyin, Bai, jun tha kache a, jun kathah chai a, kahung kihei a, buh lang kahin ngatna, in lang, buh lang kahin jotna, kal khat kal ni kahin sedoh chun, kanung langa thil gin khat kajan, kei jong ipi ham tin kakihei in kave in ahi ahile, kanunga numei khat, mit am letlutna, vom letlutna, thim letlutna, alola khaokol ki-o a ana din chu kamu phat na, katija val a, kapen a, nangni lang kahin del ahi, atin ahin seiyin ahi. Hiche asei chai chai a chun akicha val in keini chu eikol leu ding lhon in ahi. Hitia, hiche athilto asei chai chai a chun, chubanga van theng setsut chu meilom in ahin tom in, photlot chang louvin kol ahung phen, van ahung ging in, huiha nung in ahung nung in, kot chu pohlah in ahin mut, ahin khah tan ahi ahile, hiche pettah chun keihon kakingval behseh uvin, apen toh kathouvin, khat le khat kakituh to uvin, kakikol to tauvin ahi. Hiche pettah chun insunga, insung suhvahna ding tia mei kati u, lem kavah u, candle kadet ho sese jong chu achamcham in ahung ban thi thi tan ahi. Keiho jong lungdong tah le tija pum in hitichun bol ding toh ding sei ding helouvin, up up ngam jong umlouvin, tichun kamo um tauvin ahi. Kahet ding khat chu hiche buh chu, louva buh chu buh ahi vanga, mi tamtah gina thei dinga in banga nomtah a kisa khat ahi jeh chun amun jong chu alen in, mun jong chu hetjou jai jong ahi behseh pon ahi. Hitia kicha tah a kaum jing lai uva chun, kanung lang uva room a konin numei khat pen gin kahin ja tauvin ahi. Chuphat chun keihon kakingval behseh uvin, kakinunghei loi chet uvin ahi ahile, imacha kamu kit pouvin ahi. Hitia kicha tah a kaum jing lai uva chun, keiho umna room sunga chun naosen kagin kahin ja tauvin ahi ahile, kati u aja val behseh in, kahitheina cheh uvin kadon jam jam tauvin ahi ahile, room khatna, mun khatna hin kabonchauvin kaga kisuto khom tauvin ahi. Hiche lai chun thipchet in kaum tauvin ahi. Hitia kicha tah a kaum jing lai uva chun, kaluchung chu ipi bang khat in ahin het kha bang khun ahung ja sesu tan ahi. Chuphat in kei jong kadah touvin kaven ahi ahile, athim val jeh chun imacha kamu thei pon ahi. Chuphat in kaloi teni koma chun, Bai, kaluchung ipi bang khat in ahin het kha e, katin kaseiyin ahi ahile, kaloi teni jong ipi ham atin achung lang chu ave lhon in ahile, hiche pettah chun van ahung ging in kol ahung phe in ahi ahile, inting jol a numei mi khat bah letlutna alola ana kikhai lih chu kahin mu tauvin ahi. Hiche kamu mu uva chun apen toh a-eu toh kathouvin kot lang chu kahin del uvin, hiche kaumnau room kot chu kaphut hong uvin, kalhai pai pai uvin kotpi chu lho hong pai pai dia jam pai pai ding kati leu, koima chan kalho hong jou tapouvin ahi. Kot chu i kalo uva kasuh hong but lou phat in, kasuh hong but lou phat uvin, upai umlouvin hiti chun kamo um den tauvin ahi ahile, kanung lang uva chun thil chagin kahin jauvin, keiho jong kakihei uvin kave uvin ahile, hiti kolphe noiya numei mi khat akikhailihna khaokol ki-o puma, akhutna naosen tobang khat pom puma, keiho lam nga a ana din a eina vet gegu chu kahin mu tauvin ahile, kati u ja thei lheh jengin, imacha la bol thei kanei pouvin, jam ding tile la kijam thei talou, upai umlouvin hiti chun kamo vet den tauvin ahi. Van ahung gin a, kol ahung phet seh le, hiche numeinu chu, numei thilhanu chu keiho lang chun ahung nai cheh, ahung nai cheh cheh tan ahile, kaloi teni lah a khat pen, khat pa chu tijat man a jun jong ana che leu tan ahi. Hiti chun ahung nai cheh, ahung nai cheh cheh tan ahile, achai chai nan feet 2 tobang hin kakikah tauvin, keiho nop le da thu um talou. Hiti chun kakimo vet to ding uvin alha tan ahi. Hitia tijatah a ka um jing lai uva chun, hiche akhutna apom naocha tobang chu pon chu ahin hodoh tan ahile, naosen gukang keu khat ana pom tan ahi. Hiche kamu mu uva chun kati u ja val uvin, kamo pen den uvin, hiti chun kato to kamai uvin, kahithei thei na cheh uvin, kamo hiche thilhanu umna lang chu kamo jep jep tauvin ahi. Phat chomkhat jou phat in, keiho le keiho kahung kicontrol uvin, imacha aumlou chu kahin het phat uvin kahung thip lha kit tauvin ahi. Hitia room sunga thipchetna tijatah a ka um jing lai uva chun, numei mi khat lhasetah a, lungna tah a akagin kahin ja tauvin ahi. Hiche kagin chu keiho lang ahung nai cheh, ahung nai cheh, ahung nai cheh cheh jengin ahi. Hiche pettah a kadinmun chu keiho chu athi dinga bou kakigot u te. Photlot chang louvin kakom laitah uvin, hapen in ahung peng in ahi ahile, hiche apen gin chu amel se behseh in amol alhang kithong jengin, keihon jong kakol kot laitah uva mi khat peng bangin kajauvin, kathoh lel val jeh u chun kakol chu kakisih uvin, tichun tijatah in ka um tauvin ahi. Hiche apen chai chai chun van hagin in agingin, ka umnau chu ling kihot bangin nasatah in ahung kihot tan ahile, khatcha ading toh thei jong ka um tapouvin ahi. Hiche mun chu, ka umnau in chu hatah in nasatah in ahung kihot in, chomkhat jou phat in ahung kihot chai chai chun, numei mi khat in lhasetah a pam langa hiche in avel lele a, akah a, in ho chu khatvei le abeh a, khatvei le akiu a, hitia lhasetah a in kot avel lele ho chu kahin ja tauvin ahile, kati u ja thei lheh jengin ahi. Hiche pam langa lhasetah a in vel lele a lhai lele numeinu thilhanu chun naosen khat jong apom hiding hile kilom in akah lah lah le, naosen kah jong kahin ja jiuvin, naosen jong chu aman aga oi jin, chomkhat jou teng aga oi jou teng le ahung thip kit jin, chomkhat jou teng ahung kap kit jin, hiti chun anu chun aga oi thip kit jin ahi, thilhanu chun. Hiche thilhanu le naosen kah ogin ahung thip thip ma chun, chomkhat jong hiti chun thil ho chu ahung phan. Pha ding tam katiuvin, hiti chun keiho jong kahung hai nem dom tauvin ahi ahile, hiche pettah chun, hiche pettah chun numei mi khat melsetah a anui gin kanung lang uva chun kahin ja tauvin ahi. Chuphat in keiho jong kakihei uvin, kave uvin ahile, kanung lang uva kot chu ol ol in ahung kihong in, hiche kot chu hoitah a, phatah a ahung kihon lhah toh kitoh chet in kol chu khatvei nasatah in ahung pheh in ahi ahile, kamasang laitah uva keiho a kona feet 1 ham seh seh bou kikah a numei mi khat melsetah a amit am le lutna, atahsa dang le lut puma, khaokol ki-o puma, melsetah a keiho eina vet u chu kahin mu phat uvin, keiho jong kati u ja thei in apen toh katho uvin, thi le thi, hin le hin katiuvin, kotpi lang chu kahin del tauvin ahi. Keiho jong del tan kahin del uvin, kotpi lang kahin del sung uva jong chun kanung uvin hiche nui gin chu ahung peh in, hiti chun eihin jui peh uvin ahi. Kei jong Kati jat toh hile lhai tan kalhai in kot chu kalho tan ahi, ahile vangphat pi a chun kot chu kan lho hong tan ahi. Kot kan lho hong hong uva, kan lho hong hong a chun, tichun kahung lhai doh uvin, apen toh, asap toh katho uvin, kithopina kathum tauvin ahi a. Kithopina kathum uvin hitichun, bu chu dalhan kahung lhai tauvin ahi. Hitichun, keiho chu, kahung kikhen cheh uvin, kahi theina lam dol cheh uvin, kahin theina ding kingaito in, kahung jam cheh gam tauvin ahi. Hitia, tijat a kahung lhai jing lai a chun, photlot chang louvin, kalol chu haokol khat in ahung ki-o chen in, in kikai tan ahile, kati ja val behseh in, kaking val behseh in, kathimil leu tan ahi. Kahung khahdoh le, lupna khat na kana imun. Mi tamtah in eina umkol uvin, chuphat in kahung kati ja val in kapeng in ahi ahile. Mipi ho chun eituh uvin, kiche tahih in, kiche tahih in, imacha ti tapon nate. Keiho nakithopi dinga hung kahi uva bou uve tin, eilhem tauvin ahi ahile, chuphat na chun kahai ahung nem dom in. Chomkhat tichun thipbeh in kaum in, chomkhat phat in kaloi teni la um tin kadong in ahi ahile, kaloi teni jong kho helouva kakoma lupna chom chom a ana imut hon chu kahin mu tan ahi. Chuphat in kho mipi ho chun eihin dong uvin, ipi, iti nahi u ham tin eihin dong uvin ahi ahile. Jana kathilto sese chu kaseipeh uvin ahi ahile. Amaho jong akiveto uvin. Hiche hi, i-im sot uva, hitia ithipbeh sot uva ahile, aboi thei thil um ding. Tua, athilto u hi imacha hilou ding, khonung tengle, thina chan gei hin to jong um ding ahi tin, akihou soso tauvin ahi. Hitia, amaho akihouto chot chot chu kamu phat in kei jong, ipi ti ham, neiseipeh uvo tin, kadong tan ahi ahile, kho mipi ho lah a ahan thim khat chun, hiti hin ahin sei in ahi. Ahan thim tehse pu chun hiti hin ahin sei in ahi. Tu kum 3 masang chu ahitai. Hiche ka khosung uva, sumchoi a haosa pen a kithangpa chapa toh numei khat ana kingai in, ana kilungset lheh lhon in ahi. Ahinlah, numeinu chu genthei ahi jeh in, pasalpan alungset lheh vangin, pasalpa nu le pan ajah nom pon. Hitichun nikhat hi, guhthim chan, hiche pasalpa te farmhouse tua nahon nilhah a party nabolnau bu a chun amani hi akimuto lhon in ahi. Hichea chun amani chu lungmong tah le kipah tah in akihou lhon in, kilungset val jeh hidiham, numei le pasal hinan ahung kitimat kha lhon tan. Hiche jouva pat in chun numeinu chun nao ahin vop tan ahi. Numeinun thil umdan ho chu adongmapa ahetsah tan ahi ahile, adongmapa chun, hiche chu accident a thil kibol kha ahin, nao chu sumang tan atin asei in ahi ahile, numeinu chu anom mong mong pon ahi. Pasalpan hiche thu ahetna pat in chun adongmanu chu phatah in jong akihoupi ji tapon. Akihoupi a ahijongle, numeinun ahin dohna khamkham a chun adonbut jin, hichea pat in chun ahin dalse pan tan ahi. Numeinun ijat asei a, ijat asah vanga, pasalpan jahpeh, hetpeh a jong anei talou jeh in, numeinu chu alungna val in nikhat jan khat hi pasalpa te farmhouse lang chun ana che in, jan kah in ana kikhai lih tan ahi, atin. Hiche tehse pu chun kakom in ahin sei in ahi. Hiche athi pehna chu numeinu chun anao vop kal lha 6 lang ana hi tan ahi, tin tehse pu chun kakom in ahin sei kit in ahi. Chuphat in keihon jong khosunga hiche numeinu chu kahin mu lou phat uvin, kahin hol lele tauvin ahi ahile, hiche farmhouse a athi a ana kikhai lih chu kahin mu tauvin ahi. Thi hoi thi pha, thu hoi thu pha ahilou jeh in chun, khosunga kona apotna midang in ahet ding chu melse kasauvin, hiche jeh chun haosa ho toh khosung vaipo ho kakihouto uvin, koimachan hiche thu hi napam potsah lou diu, khochom mi koimachan hetsah lou hel diu ahi tin kakihouto uvin, atengle hiche numeinu dongmapa te chun, hiche numeinu athite chu insung mite chu sum tamtah apeuvin, hitichun mihao te ahi jeh uva chun athu jong chu hiche khosunga hin ache lheh in, sum a chun phatah in ajol uvin, hiti chun akichai tauvin ahi, atin ahin seiyin ahi. Hinlah, hiche numeinu thi jou, lha li, lha thum jouvin pasal pa jong hiti chun nidanga ahin dan toh akikhe tan. Khatvei suhsuh le angol bangin apeng jin, He pa, nei huhdoh o, kathi nom hih lai, kakicha val e, ati jin. Ipi bang khat mu bang khun nisi in kicha tah in kho amang jin. Hiti chun ama agenthei lheh in ahi. Ahinlah ama jong hiche numeinu adongmanu thi jou lha nga jouvin, adongmanu thina nidan le adongmanu thina date kitoh chetna chun hiche numeinu kikhailihna laitah chun ama jong ipi jeh ham vang kihelouvin ana kikhailih kit tan ahi tin, hiche tehsepu chun kakomin ahin seiyin ahi. Hiche tehsepu chun akikhaina hon chu ahi ahile, hiche laiya hiche tah inting jol hitia aga kumlha a hi kikhailih hon ahi tin, tehsepu chun kakomin ahin seiyin ahi ahile, kati aja lheh in, katimul kitho jengin ahi. Hiche asei chaichai a chun, kitoh chet in kaloi teni, a imu teni chu photlot chang louvin ahung peng honin, ahung thoudoh cheh hon tan ahi ahile, kho mipi te chu akitho uvin aman tup chet honin, ipi ti ham tin adong uvin ahi ahile, amang chu ahin sei honin ahi ahile, hiche amang sei chu tehsepun kakoma thusim kum thum masang thu asei toh chun akitoh chet tan ahile, kati aja lheh jengin ahi. Chuphat in kong kaloi teni koma chun kaseiyin, Bai, tua nasei hon chu namang ahipoi, atahtah ahi. Tu kum thum masanga thilsoh ahitai tin kaseiyin ahi. Chuphat in amani jong atija lheh jeng honin ahi. Chuphat in amani jong asei honin, i ati le kho naicha khat na kium a, kum thum masanga thilsoh ahile, hoimacha bon kivahdoh louva, gampam a bon kivahdoh louva, thu beh chu kena lou dam, atin ahin sei honin ahi ahile. Hiche vettah chun kho mipi ho lah a mi khat chun ahin seiyin, Henge, athu vang chu phatah in kisei chen le, phatah in thang le nahet soh kei diu ahin, hinlah athu hi thupha thuhoi hilou jeh chun, kho haosa ho le kho vaipo ho kakihou uvin, khomi, khodang mi ho koima hetsah lou ding, tia kakinopto uva. Athi teni jong chu adammo a kasei uva, kavuidoh jeh uva, koimachan hiche thu hin hetphah lou u ahi, hinlah tunia pat in phaten hechen tauvin. Tua janlhah a party nabolnau in chu amani kithana mun chu ahi, tin ahin seitan ahi. Amani athi jou, kum khat jouvin anu le apan hiche farmhouse a chu phaten, phatah in asutheng honin atengle, farmhouse a pansa chun lou phatah in abol honin ahile, hiche farmhouse a apansat hon a, ageji sung hon a chun jan khat cha jong nomtah a kichol man lou helin asugenthei jiuvin, atengle jan tengle hiche lai ganai lut popo chu koimacha nomtah in ahung kile ngai poi, tin asei uvin ahi. Khomipi hon hitia ahin sei phat uva chun keihon kakiveto uvin tijatah in kaum tauvin ahi. Hiche pasalpa nu le pan jong lou chu abol thei hon lou phat na, hitia ho amo koi hon a, amani jong mihao ahi hon jeh na, nei le gou sum le pai anei cha sunsun hon a chu kivah hon a nomtah a hinkho aman kit hon te tin ahin seiyin ahi. Hinlah, tu lha ni masang chun hiche pasalpa nu le pa jong ajeh pol behelin a in hon a athisan akimudoh honin, athina hon jong chu nikhat sunga ani ni hon a thikop hon ahi, iti ham vang kihepoi. Hinlah hiche thu vang hi thupha hilou jeh in koima popo vin ahet ding kadei lou jeh uva koima koma kaseidoh lou ahi tin, hiche tehsepu chun kakom uvin ahin sei tauvin ahi. Tehsepu chun ahin sei kit in, jan lha a namu u thilhanu chu hiche numeinu lha chu hinte, atengle naosen namu chu hi ahile, hiche numeinun athi petna a oi a apoh naosen chu hi maithei inte. Akal ching thei uvin, jan tengle hiche lai mun khu pha in jong pha da tauvin. Dam le bitna nahung vadoh u hi, navang um pha e ahi, atin aseiyin ahi. Chuphat in, Khomipi ho themkhat ache uvin, ka gari chu eiga lahpeh uvin, ka inkote thu ape uvin, ka inkote ahung uvin, tichun keiho jong kipah tah in damsel in inlang kakile uvin, hiche kalse chu amun amun jong kavel phah kit tapouvin ahi. Hiche pasalpa le pasalpa anu le apa thatna chu koi ham, ahilouleh amaho le amaho kithat uva ham, ahilouleh koin kithasah ham ti hi tuni chan geiyin koiman ahe hih laiyin ahi. Thusim akichai tai. Thusim apatna apat achaina gei nei ngai jeh in nachunga kipa thu kahin seiyin. Chule lungset tah in subscribe nei bolpeh uvin, like, share jong nei bolpeh diuvin kahin tem uvin ahi. Thusim ban ding kimuto kit taute, damtauvin.